بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Цхьа дарс дахьаш хьадоагӀаш дар-кх вай. Суфият зикрах лаьца бакъдар, чехка зикрах лаьца бакъдар, къаьстта хьажий мурдаш деш дола зикрах лаьца бакъдар аьнна, иштта хьадоагӀаш дарсаш дар вай, пхиъ-ялх дарс дийшадар вай. ТӀаккха вай дӀаболабаь болаш бола болх бар ер диъ мазхӀабах хьабоагӀаш бола боккхий Ӏаламнах, тхьовра денз царна эзар шера хьабоагӀа боккхий Ӏаламнах, хана воккхагӀвар хьалхагӀа хьоахавеш, цу Ӏаламнаха фу аьннад цу чехка зикар дарах аьнна, из дувцаш хьадоагӀаш дар вай. ДӀаяхача урокахь Хьафиз Джалалуддин Суюти хьоахаваьвар вай, цу Хьафиз Джалалуддин Суютис хьабоалабаь болаш бола боккхий имамаш, Сираджуддин Булкъини, кхыбараш. Тахан вай белгалдергда Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами, ШафиӀий мазхӀабагахь эггара боккхагӀчарех волаш. 909 году Ӏаваьв из, 974 году венав. الفقيه الأصولي المحدث اللغوي волаш хьавоагӀаш вола воккха имам ва-кх, дунен цӀихеза волаш вола воккха имам ва-кх, къаьстта вай ШафиӀий мазхӀаба балха цӀихеза воккха имам ва-кх. Массайолча фаннагахь, Ӏилман дакъагахь имам хиннав из, амма бакъда эггара дукхагӀа цо болх баь болаш дола хаттараш, фикъхӀа хаттар ШафиӀий мазхӀаб доашаш тохкаш, шоллагӀа хьадиса болх бошаш. ТӀаккха цу дешашка شيخ الفقهاء وشيخ المحدثين волаш, صاحب التحفة ва-кх из, تحفة المحتاج بشرح المنهاج لابن حجر الهيتمي ца довзаш лаьттан букъ тӀа саг вац. ТӀаккха цу Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамичун цӀерагӀа тайп-тайпара дукха къамаьлаш ду-кх хиле Ӏаламнаха. Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамичо хьарам да аьннад из зикар дар. Ялла карахӀат да аьннад цо из, мега да аьннад цо из, суннат да аьннад цо яха жоп да-кх. Цу Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамичо из зикар дийцад, ракъс яхаш дола хаттар дийцад цо диъ жайна чу. ЦаӀ Каффу РиӀаъ яхаш дола жайнаш тӀа жай да цун, из Каффу РиӀаъ яхаш долаш дола жай цо мишта даьд, концерташ хьарам хилар, дехьа-сехьа латташ долаш дола, халхабувлар хьарам хилар, цхьадолаш дола доакъаш мегаш, цхьадолаш доакъаш карахӀат хилар, иштта уж оагӀонаш белгалъеш. Цу юкъе хьоахадаьд цо цхьацца болаш бола тӀарикъатах болча наха деш долаш дола зикараш, цар деш дола зикараш, музыкаш лехаш, уж хӀамаш деш, из дакъа хьарам хилар. ШоллагӀа из хьоахадаьд цо, Фатавал Кубра яхаш дола жайна чу хьоахадаьд цо из. И кхоалагӀа долаш дола жайна чу, Фатавал Хьадисият яха жайна чу хьоахадаьд цо из. И Тухьфатул Мухьтаж би шархьил Минхьаж яхаш дола жайна чу хьоахадаьд вай из, Тухьфатул Мухьтаж би шархьил Минхьаж. ХӀанз эггара кертера долаш дола жайнаш тӀа жай да-кх Ибн Хьаджара, цо тӀехьа баь болаш бола жайнаш тӀа жай да ер. Укх жайнал тӀехьагӀа ши жай мара яздаь дац цо. ЦаӀ укхо яздаьр Хьашияту Фатхьил Джавад да, би шархьил Имдад, би шархьил Иршад. ШоллагӀа дар Тухьфата цо теха хьашия да, Ӏаламнаха йоах аз, из Тухьфата теха хьашия печатанни дац. ТӀаккха эггара тӀехьа укхо даь къамаьл да укх жайнаш доагӀаш дар. ТӀаккха ер жай мишта да аьнначул тӀехьагӀа, Тухьфата болх мишта ба аьнначул тӀехьагӀа, яздаь ваьнначул тӀехьагӀа массайолча мехкара нах хьатӀаухаш да, Макке имам ма хиннавий из, Макке, Мадинате имам ма хиннавий Ибн Хьаджар. ТӀаккха массайтта шера тахьрир дар оал цох. Йемен мехкара, Шаман мехкара, Мисрера мехкара Ӏаламнах хьаухаш, тохкаш, тӀера доаккхаш, ӀотӀадувхаш, цӀендаь латта, имам ШафиӀий мазхӀаба жоп цу Тухьфат яхаш долча жайна чу латт. ТӀаккха цудухьа эггара хьалха Тухьфата чу укхо даь долаш дола къамаьл хьа а дийца, тӀаккха вокх жайнашка дийца къамаьл хьа а дийца, уж вӀашка отташ дий, фу йоахар Ибн Хьаджаро? Ибн Хьаджаро хьарам да яхар цхьа дакъа да, цо ца деш дикагӀа да яхар шоллагӀа дакъа да, цо де лоӀам ба яхар кхоалагӀа дакъа да, цо суннат да яхар диълагӀа дакъа да. Хьажал, из диъ дакъа хьадийцад Ибн Хьаджаро, даиман вай нахага яхаш дола, шарӀо ма де яхаш дола цхьа дакъа да, лоӀам ба хьона, дой, ца дой, хӀама яхац хьога яхаш дола цхьа дакъа да, Делахь дуре бакъахьа дар Ӏа маьл лургба хьона Дала яхаш дола дакъа да. Вай дӀаяхача дарсагахьа Султанул Ӏуламаъ Ӏиззуддин Ӏабдуссалама укх жайна чу аьннача тайпара, тӀарикъатах бохкаш болча наха а, кхычара а хьа а гӀатта, тувса а луш, беш бола болх бий. Даьла хьоахавар да яхаш цар из дой, халхадала доахк тхо яхаш цар из дой, Кхо хьукмах цхьа хьукм хотталуш да, цаӀ хьарам да, цаӀ луӀам болаш да, цаӀ суннат да. ТӀаккха уж Ӏаламнаха башбаларе Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечун башдаьнна долаш дола жоп, цкъа цаӀ яхаш, тӀаккха цхьаькха яхаш дола жопаш дац. Цун жоп малагӀдар да? Каждый метте цо хьадийцар отдельно цхьацца дакъа да, но цхьа кӀеззига Ӏа тохкам баьчул тӀехьагӀа мара хьавӀашагӀдагӀац из, юхе мел йиса йолаш йола Ӏаламнаьха хаттараш башдаьнначул тӀехьагӀа мишта вӀашагӀдоаладергда яхаш долаш дола тараз да-кх хьаоттадаь долаш дола. Пайхамара къамаьла тӀехьа, صلى الله عليه وآله وسلم, иштта да-кх вай ши къамаьл духьалъайттача, ши аят духьалъайттача, аят, хьадис духьалъайттача, асхьабий къамаьл духьалъайттача, фу ду вай? ХӀа, вӀашка а доаладий, хӀа, укхо дийцар я часть я, укхо яхар я часть я оалар-кх вай. Иштта да хьа Ӏалам сага къамаьлаш вӀашагӀайттарий, шин кхаь-диъ жайна тӀа разный жопаш бӀаргагу-кх хьона цо. Делахь хьа вӀашка а доаладий, хьажа а хьажий, латта а латтий, де кхаь дакъа Ӏаттахьа деш хул хьо цо денна долаш дола жопаш. Ер Тухьфатул-Мухьтаж би шархьил-Минхьаж яхаш дола жай да, Китабу шшахьадати аьнна, массанахьа фикъхӀа жайнашка хьайоагӀаш раздел я-кх. Тешал дар яхаш долаш дола дакъа мишта хила деза, тӀаккха из тешал деш бола нах бий, уж мишта хила беза. ТӀаккха цу метташка из тешал деш вола саг хила ма везий, шарӀано тешал къоабалдергдолаш, из малагӀа вар, кхийна а волаш, ламаз, марха долаш, наха юкъе оапаш бийца гучаваьнна воацаш, дӀа наха юкъе сий долаш дола хӀамаш леладеш воацаш, тӀадувхара, даар, малар, болх бара, хьарам хӀамаш леладеш воацаш. ТӀаккха хьарам хӀамаш Ӏодийцадар имам Нававечо, رحمه الله تعالى, Минхьажа чу а, кхыдолча жайнашка а: «ويحرم استعمال آلات من شعار الشربة», аьннадар цо. Шараба, шараба, фаӀала. Къаракъ мелача наха, айла юкъе лелача наха, Ӏаьсача наха цу йовсараш лелаеш йолаш йола музыкальни инструменташ, царга ладувгӀар хьарам да, уж лекхар хьарам да. Локхаш пандар болаш, тохаш фат йолаш, хӀарас вай кӀант волаш, ара дӀабагӀаш парс болаш, ингушский народный концерт хьарам да. Халхавалар хьарам да, цунна бӀарахьежар хьарам да, цунга ладувгӀар хьарам да. ТӀаккха Ӏийцаяр цо тӀунбур да, ер а да, ер а да, ер а да, аьнна, еррига оагӀонаш Ӏийца, цигга чу аьннадар цо, юкъара яьккхаяр цо ши хӀама. «ويجوز دف، يعني ضربه واستماعه لعرس ونحوه», аьннадар цо. Амма бакъда жаргӀам етта мег, аьннадар цо. ЖаргӀам, я жаргӀа музыкальный инструмент яц. Дуф оал-кх вай цох, жаргӀа етташ нашидаш еш йиш я. ЖаргӀа етташ нашидаш еш йиш хана ладувгӀаш вагӀа йиш я хьа. Нашида хьукам фуд хьа, имам ШафиӀийчо хьаденна хьукам да-кх. Фу аьннадар ШафиӀийчо назмах а, ашарах а? «هو كلام», аьннадар цо, саго багах дӀадеш дола къамаьла хьукам да цун, аьннадар цо. «حسنه حسن وقبيحه قبيح». Массанена долаш дола къамаьл да-кх из. Хоза, дикадар дика да, водар во да. Значит, багах хьа дӀаоалаш долаш дола къамаьлах Дала хьона маьл луш болаш дола хӀама дий, зикр да. КӀала нашидах зикр оалаш, пайхамар хеставеш, Даьла хеставеш, Къуръан хеставеш, тасбихьаш йоахаш, Даьла цӀераш йоахаш, жаргӀа етташ, тӀоараш детташ. Цу тайпара из болх бар суннат да, ладувгӀар суннат да. Далил. ХӀара хӀаман далил хила ма деза, Ибн Хьаджара йоах: «لأنه صلى الله عليه وآله وسلم أقر جويريات ضربن به حين بنى علي بفاطمة كرم الله وجههما، بل قال لمن قالت وفينا نبي يعلم ما في غد دعي هذا وقولي الذي كنت تقولين». ХӀана аьлча, турпал Ӏаьло, турпал Ӏаьла оал-кх цох, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, эггара безагӀа болаш бола Элчан асхьабашта юкъера виълагӀа вар, виълагӀа вола халифат, Даьла Элчано хьалкхеваь, ший йоӀ ФатӀимат цунга маьре енна хьоалчагӀ деш бусс, назмаш ешаш бола уж кхалнах хьа а бийха, назмаш йийшаяр цар, жаргӀа етташ назмаш ешаш багӀар уж, Даьла Элча ладувгӀаш вагӀаш. ТӀаккха цу назмашта юкъера цхьа куплет йийцар цо: «Кхоана хургдар ховш вола пайхамар ва вайга-м», аьлар цо. ХӀа, из ма ала, аьлар пайхамаро. ХӀана, хургдар ховш вар Даьла мара вац. Дала хьахайта хоам мара бац пайхамаро хьа. ТӀаккха дӀа АллахӀ хеставеш хана цу АллахӀа даха дезаш дола кусаш дий, пайхамара даьхача хоза дац. Цудухьа аьннад цо из. ДӀа вай устазо Илисха-Хьажо аьннадар-кх: «Хьажал, оаш со хеставахий, со Даьла ва ма алалаш, пайхамар ва ма алалаш цӀаккха. ДӀахо оаш Даьла велен, моллагӀа сиддикъа оаш деш дола куц мегаргда шоана, АллахӀа мара тоам боацаш дола куц со хоаставе аьле сона ма делаш. Пайхамарашта мара тоам боацаш дола куцаш дий, пайхамара асхьабашта тӀехьа де йиш яц, боккхий овлияашта де йиш яц. А дӀахо моллагӀа цхьа Даьла велен оаш деш дола куц-м де мегаргда шоана сона а», аьннадар цо, низам оттадеш. Из да из пайхамаро аьннар. دعي هذا, ер ма яха, аьлар пайхамаро. وقولي بالذي كنت تقولين، أي من مدح بعض المقتولين ببدر. ХӀана аьлча назам мишта хиннаяр? Бадр байна болаш бола Элчан гӀазота асхьабаш бий, цар баь болх меттара хилар. Уж эздий къонахий хилар, уж Даьла овлияаш хилар, пайхамар царна юкъе хилар, уж хестадеш яхай-кх из. ЖаргӀа а етташ. Хьадис дийцар Бухаре вола. Далил ер да вай, имам ШафиӀий мазхӀабагахь жаргӀа етташ назмаш ешар суннат да, тӀоараш детташ назмаш ешар суннат да, нагахь санна из назмаш суннат яле. А из назмаш суннат йолаш йола дакъа деце, мубахь да, лоӀам ба де. Ца яхаш дикагӀа йолаш яле, карахӀат да, яхар хьарам долаш яле, хьарам да, парз долаш дола дакъа малагӀа дар да тӀаккха? Маро сесагага жаргӀа етташ цо назмаш еша аьлча, сесага парз да жаргӀа етташ назмаш еша. Пхи хьукам хьалац аьле оал вай цох. ТӀаккха цудухьа фу оал вай, Даьла хьоахаве бусалба нах хьавӀашагӀкхийтта шоай назме, цу метташка Даьла хестабеш, пайхамар хестабеш, Къуръан хестабеш, дин хестабеш, Бадр байна асхьабаш, кхы болаш бола асхьабаш, гӀазоташ хестабеш, цар йоахаш йола назам, цига етташ йола жаргӀа, цига детташ дола тӀоараш, из болх хьабар, цунга ладувгӀар суннат да. ТӀаккха аьннадар Нававийс: لا الرقص. Хьал, Ибн Хьажара йоах: فلا يحرم ولا يكره. А ракъс-м хьарам дац, хьарам хӀамаш Ӏодувцаш вола жаргӀа еттар дац, аьларий цо, аьлар. Кхы кхувсаваларе а дар а дац. Кхувсаваларе а даре, терсар а из а дац, е хьарам дац, е карахӀат дац. Хьажал: فلا يحرم ولا يكره. ШафиӀий мазхӀаба жоп из да. Началфий хьагӀатта саг кхоссаваларе, вадаре началфий. ЛоӀам ба-кх, мубахь да-кх. Де йоахац хьога шарӀано, ма де йоахац хьога шарӀано. Хьал? Ӏаламнаха-м хов из, масса болча Ӏаламнаха, хӀанз аз оалаш дола дош ховргда. ХӀара деша вагӀаш волаш вола тӀалибул-Ӏилми оал-кх вай цох, студент вий, средний курсе хьачувена, хьалхарча даржашка хьачувена, училище яьккха оал-кх вай цох, иӀдади яьккха ваьнна волаш вола тӀалибул-Ӏилма ха деза из, колледж яьккха ваьннар вий, колледж яьккха волаш вола студента тӀехьа ха деза из. Махьалаш дийшачоа-м тем более ха деза из. Институт, университет яьккхачоа-м тем более ха деза из. Начало мубахь яхаш дола, лоӀам болаш дола дакъа дий, из запрещено хилац, цун хьахотталуш дола хӀаманга хьежжа мара. Кхувсавалар а дар мегаш дий хьа да? Даьла хьехавара юкъе мегаш дий из да дер? А Даьла хьехавара мешать деш хуле, харцахьа да, поддержка еш хуле, маьл болаш суннат да. Иштта да цун оагӀув, жаргӀа еттар из да, тӀоараш деттар из да. Шоаш отдельно Ӏибадаташ дац ераш, кхувсавалар Ӏибадат мичад дац, запрещено а дац. Но мичахьа кхувсалу хьо, сенна кхувсалу хьо, фу деш воаллаш кхувсалу хьо. Просто хьагӀатта дӀавахар Ӏибадат мича дар хьа дацар. Ӏибадат мича хана да? Маьждиге ламаз де водаш хана. Саг веннача метташка кодаме водаш хана. Бусалба вешийна гӀулакха водаш хана, Даьла духьа нигат даь. Даьла хьоахаве мажлисе водаш хана, Ӏилма деша мажлисе водаш хана, للوسائل حكم المقاصد яхача, чӀоагӀа простой правило я шоана дешаш болча наха. Ибн Хьажара йоах, е хьарам дац, е карахӀат дац. ХӀана? لأنه مجرد حركات على استقامة أو اعوجاج. Маьже хьоаяр да-кх из, йоах, ура латташ, тарсаш, тослуш вадар, из мара дий из дац. Кхы а дополнительно: ولأنه صلى الله عليه وسلم أقر الحبشة عليه في مسجده يوم عيد، رواه الشيخان. Ӏид дийнахьа Хьабашера хьабаьхка болаш бола Элчан асхьабаш, ешаш назамаш йолаш, Даьла Элча хьавара гӀадбаха кхувсалуш баьхка бар-кх. Пайхамаро царна мога даьд, е хьадис кхоачам ба, йоах Ибн Хьажара. Вай чехка зикара далил да яхаш дола хьадис да из. Хьадоаладар-кх из Ибн Хьажара. Цо дийцар-м просто концерт дар ма алалаш. ХӀана из ала ца дезарг, хӀана цу тӀа хьадоахаш тексто хьахайт вайна. Хьалха хьа мишта йоах. واستثنى بعضهم, цхьаболча Ӏаламнаха-м, ер мегац аьлча а, масала, е кхувсавалар а дар мегац аьлча а, хьаюкъара баьхаб أرباب الأحوال, дӀа зикара чам хинна зикар деш бохкаш бола мурдаш. Царна мег, кхычарна ца меге аьннад, цар зикар тӀехьа дувц-кх укхо. Зикар деш хьавоале, кхы хӀама хьадеш воале, вай ежа виженри кхераш. فلا يكره لهم وإن قلنا بكراهته التي جرى عليها جمع. Дуккхача Ӏаламнаха карахӀат да, ца доре дикагӀа дар из ма аьннадарий, хьал хьарам да аьннадац цар, вай ШафиӀий мазхӀаба санна. Ца деш дикагӀа ма дий из аьннад цар, маьл хилац цунна из дича. Ца доре маьл хургбар цунна, наоборот. Кхувсавалар дий цу хӀамах. Из слабо жоп да. Кертера жоп цига карахӀат дац, е хьарам дац, е парз дац, е суннат дац, мубахь да кхувсавалар. Ну, зикар деш бохкачарна мег, зикар деш бохкачарна мег, кхычарна карахӀат да вай оале аьннадар цхьаболчар. ورده البلقيني, имам Булкъинечо жоп юхадаьккхад, بأنه إن كان باختيارهم فهم كغيرهم. Шаккхе ем боацаш, уж бохкий хьукам цхьатарра да, аз миччахьа дой. وإلا فليس مكلف. Хьал, шаккхе зикар деш воаллар мукаллаф мича ва? ДӀа кхетам чура ваьле, цхьа гӀар еш, ка етташ, барзкъаш этташ, цхьа хӀама леладай саго. ШарӀо хӀама йоахац цунга, из кхетам чура ваьнна вале. Но из кхетам чу волаш, ший дегӀа доал деш вале, хӀа, тӀаккха валлахӀи хьо зикар ца деш воаллаш сага долаш дола хьукам да хьа цунна. ثم اعتمد القول بتحريمه إذا كثر بحيث أسقطوا المروءة. Хьалха булкъийничо геттара дукха из халхар дой, цхьа наха юкъера эздий оамал йоахаргйолаш хьарам да аьннадар цо. Цига йоах Ибн Хьажара: وما ذكره آخرا فيه نظر. Из хьарам да цо аьнна долаш дола жоп фасид жоп да, харцахьа жоп да. والأول واضح جلي. Цо хьалха денна жоп дий, зикар деш бохкаш бола мурдаш, мурдаш боацараш цхьатарра ба укх хьукма. يجب طرده في سائر ما يحكى عن الصوفية مما يخالف ظواهر الشرع فلا يحتج به، لأنهم إن صدر عنهم في حال تكليفهم فهم كغيرهم، أو مع غيبتهم لم يكونوا مكلفين به، وقد مر في الردة في رد كلام اليافعي ما يجب استحضاره هنا. ТӀаккха йоах укхо. Е къаӀида, е правил юкъера лелае еза, тӀарикъатах бохкаш болча нахагара хьа мел доагӀача хӀамах. Хьажал, йоах, кхетам чура ваьнна а ваьнна, хӀама хьадеш волча сага мукаллаф вац, шарӀо хӀама йоахац цунга. Кхетам чу хьаволаш вале, шарӀан духьал долаш доаца хӀама хьаде йиш яц. Зикара юкъе из дале а, мовлата юкъе дале а, нашид дешаш хана дале а, халхавала хьо концерте ваха вале а, заниматься де спорт миччахьа ваха вале а, бе дац из. ШарӀо могадаьр мегаш да, ца могадаьр мегаш дац. А шарӀо могадаьд хьона кхувса а луш, тарса а тарсаш, вода а водаш, тӀоараш а детташ, жиргӀа етташ, нашидаш еш. Ӏа ешаш йола нашидаш шарӀо маьл луш бола зикара дакъа дале, из ешар суннат да хьона, ладувгӀар суннат да, цига жиргӀа еттар суннат да, поддержка хуле цунна, поддержка хуле кхувсавалар суннат да. Из да кхы дувцаш дола зикар. Даьла хьоахаве бусалба нах вӀашагӀкхийтта. Даьла хьоахавара чам хьабоаккхаргба аьнна кхувсалуш, удалуш, болх хьабар суннат да. Вот иштта латт хьона вай цун оагӀув, йоах укхо. ونقل الإسنوي عن العز بن عبد السلام أنه كان يرقص في السماع يحمل على مجرد القيام والتحرك لغلبة وجد وشهود وارد أو تجل لا يعرفه إلا أهله، نفعنا الله بهم، آمين. Ер чӀоагӀа къамаьл да хьона Ибн Хьажара. Масса долча жайнашка хьадоаккх, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам чехка зикар деш хиннав даима. Хиннавий, хиннав? Хьажал, уж зикар деш болаш бола, суфий деш болаш постоянно хьаухаш хиннавеций из? Шоккхеча мара деш хиннадац цо из яхачарна яхаш. Хьаухаш хиннавеций из каждый бийсан цар зикар деш хиннав, уж цар леладер бидӀат дале, цар зикар харцахьа дале, сенна ухаш ва из хьа? Иснавийчо аьннадар, йоах Ибн Хьажара, Ӏиззуддин Ӏабдуссалам зикар дора хьа вай зерте. Вай мичахьа дӀатӀахьоргда хой хьона, из хьагӀатта кхувсалора из, терсар из. Халхавалар яхаш дац, кхувсалора, терсар. Е шоккхе хьагӀотташ вар-кх из, йоах цо. Е цхьа зикар чам кхеташ хинна хургба-кх цунна, йоах, из зикар чам хьакхийттача мара из хӀама хац, из фу яхилга да, Дала из зикар чам лолба вайна. Ибн Хьажара тӀахьожаш къамаьл да-кх. Да. ТӀаккха цу духьашка тӀаккха йоах укхо: ومن ثم قال إسماعيل الحضرمي яхаш болаш бола, боккха болча Ӏаламнаха, боккха болча Даьла овлияшта юкъера саг вар. موقف الشمس، موقف الشمس. موقف الشمس яхар цун маӀан фуд? Делахь, малх соцабаь хиннар яхаш, да, цун карамат наькъа тӀа хьайоагӀаш йолаш йола цхьа оагӀув я из. Фатавал хьадисаш, цо хьадисат из, иншааллахӀ, тӀехьа белгалдергда вай из къисса. Цунга хаьттадар йоах: لما سئل عن قوم يتحركون في السماع: هؤلاء قوم يروحون قلوبهم بالأصوات الحسنة حتى يصيروا روحانيين، فهم بالقلوب مع الحق وبالأجساد مع الخلق، ومع هذا فلا يؤمن عليهم العدو، فلا يرى عليهم فيما فعلوا، ولا يقتدى بما قالوا. انتهى. Цунга хаьттадар йоах: цхьа нах ба хьа вӀашагӀкхийтте, Даьла хьехавеш, назмаш еш, хьагӀайтте, кхувсалуш, удаш, зикараш ду оаха яхаш. Буташ, аьлар цо, йоах. Дегамаш Даьлах хоттаденна болаш, дегамаш нахаца бале, бохкаш бола нах ба уж. Но бакъда шайтӀа кӀиле ластар лу из. ШарӀан духьал долаш царгара иккхача хӀама къоабалдергдац вай, дӀахо мег цар деш дола зикар аьнна. Ӏиззуддин Ӏабдуссалама къамаьл хьадоаладаь, Султей укхун къамаьл хьадоаладаь, Тухьфата чу из подтверждать деш, укхо хьадийцар. ТӀаккха концерт дар цо дийцар аргдоацаш яхаш Тухьфата чу. Цхьа дукхане оаландаь. ШоллагӀа хьадувцаргда вай Ибн Хьажара Фатавал Кубра чу укхо дийца долаш дола къамаьл дий, хьал из къамаьл. Массане хьадувцар я цаӀ да, укх шин жайна чура дар хьадувцац. Ибн Хьажарга дӀахетта: хьал, дуккхача наха фу ду, е хаттар хьахетташ волча сага жоп Ӏа а дийший, как будто е къамаьл Ибн Хьажара да мотташ. Хаттар хьалуш вар-м дӀа хӀама ца ховш вола цхьа саг ма хулий, хилий цхьавола моастагӀа ма хулий, цхьавола хьо гоамар ма хулий, из-м цун къамаьл да. Ибн Хьажара къамаьл цо луш дола жоп да. Хьал, хаттар хьалуш волчун хаттар Ӏодешаргда аз тахан. ХӀана деш аз из? Дуккхача наха как будто Ибн Хьажара долаш санна дийцад из къамаьл. Жай хьа а дийла. ТӀаккха ховргдолаш. Укхунга хьахетта, رحمه الله: ما يتعاطاه جهلة المتصوفة من الطيران والقصب والغناء والصياح والرقص، واعتقادهم أن ذلك قربة وتكنية عن الباري عز وجل بهند وليلى، فهل يحل ذلك لا سيما في المساجد؟ وهل نقل عن السلف شيء من ذلك؟ وهل ذلك صغيرة أم كبيرة؟ وهل يكفر من اعتقد التقرب به إلى الله؟ أوضحوا لنا. Суфийташта юкъера дешанза болаш цхьа нах ба, جهلة المتصوف аьларий? Хьал, Ӏалим, джахӀил ши саг ва. Ӏалим яхар учёный ва, джахӀил яхар неграмотный яхар да. Ӏовдал саг яха маӀан дац цун, Ӏовдал саг яхар гӀабий яхар да. Цхьан моллагӀа маӀан дар укхун, جهلة المتصوف, Ӏовдал болаш тӀарикъатах бохкаш нах аьлар цо. Дала дукха вахаве хьо, эггара кӀезигагӀа словарный маӀан мукъа Ӏомаделла хьай. Хотя бы Барановый словарь мукъа дешал хьай. Хьайха маӀан далехь дийшача наьха къамаьла. Хьал, جهلة المتصوف яхар тӀарикъатах бохкаш цхьа нах ба, грамотно бац уж, дийша бац уж, учёныш бац уж. Простой нах яхар да из, простой нах да из. Цар фу ду? Лекхаш песнаш йолаш, лекхаш музыкаш йолаш, детташ цӀогӀа долаш, хьагӀатта кхувсалуш, удаш, мошт халх бул, зикар де бохкаш, шоаш леладер Ӏибадат де яхаш бу цар, АллахӀа цхьа ца доахаш дола цӀераш йоах цар, орцаш дех цар, иштта уж хӀамаш леладу цар, маьждиге а леладу цар. Мег из, мегац из. Мегаш деце, хьарам из дале, доккха да из, зӀамига да из, керастал дий из? Иштта хьаденнад укхунга хаттар. فأجابنا, хӀанз ер да Ибн Хьажара жоп. نفعنا الله به, Ибн Хьажара йоах хьалахь: قد أشبع الأئمة كالعز بن عبد السلام في قواعد الكلام في ذلك، ولا بأس بالكلام عليه باختصار. Боккхача имамаша Ӏиззуддин Ӏабдуссалама къаваӀидашка кхычахьа ер къамаьл хьабелгалдаьд йоах. Лоацца хӀанз цар яхар хьааргда аз хьога. فنقول: أما الدف فمباح مطلقا حتى للرجال كما اقتضاه إطلاق الجمهور. Тухьфата чу хьаяьлар-кх укхо. ЖаргӀа еттар-м мегаш да кхалнаха, маӀа наха. Ер кертера жоп да. Амма бакъда из карахӀат да яхаш Субукечо дийца жоп слабый жоп да. ШоллагӀа: وأما الغناء وسماعه بلا آلة فمكروهان. Песнаш лекхар, хьал, нашид дешар яхари, песнаш лекхар яхар разный хӀамаш да шоана. ДӀа ший хьайоагӀаш йолаш йола, цу из музыка йовзаш болча наха шоай латташ йолаш йола ноташ, хӀамаш теркалъеш лекхаш йолаш йола ашараш, царех мара песнаш алац, цу песнех ашараш оал вай. ГӀинаъ яхар ашараш лекхар яхар да вай, назмаш ешар яхар дац. Ашараш лекхар да йоах укхо вай мазхӀабагахь, карахӀат да йоах укхо, ца доре дикагӀа дар из. Музыкальный инструмент юкъе йоацаш хана. Амма бакъда музыкальный инструмент юкъе хуле, из инструменташ хьарам я керттерча мазхӀабагахь, тӀаккха хьарам хул из. ХӀана, инструмент хьатӀакхийттад. Но ГӀазалечо аьннад йоах укхо: إن نوى به الترويح للتقوى على الطاعة فهو مطيع. Имам ГӀазалечо аьннадар йоах: ашараш лекх, цо лекхаш йолча ашара АллахӀа гарга вогар долаш дола хӀамаш дӀатӀавуг хьо цо, тӀаккха-м Ӏибадат деш воалл хьо, тӀаккха-м суннат да, аьннадар цо. Замечани йинзар укхо ГӀазалечун къамаьла. ХӀана, цу тайпара йолаш йола Ӏа назмаши, цу тайпара ашараш Ӏа лекхе-м, укхун чу хьачувоал хьо, ГӀазалес яхар бакъ да хьона тӀаккха-м, йоах укхо. وأما الصياح, цӀогӀа деттар тӀаккха. Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас аьннадар йоах, цӀогӀа деттари, дӀа хош шийна кхувсавалари, уж хӀамаш дий, нагахьа санна шоккха енна цо из деш хуле, шоккха енна цо из деш хуле, мукаллаф мича ва из, вац. Шоккха енна еце, цхьа как будто шийна шоккха енна я аьнна моттийта ши къа ду цо. Цу доагӀаш дола цӀогӀа деттараи, наха моттийта хӀамаш леладараи. А кертах ка еттари, е хӀамаш леладар хьарам да. Кертах ка етташ, мосаш хьайоагӀаш, боцаш эттажар хьарам да. Миччахьа метте Ӏа из дой, футболка хьежа вагӀаш хана Ӏа из дой, зикар де ваьннача хана Ӏа из дой, Къуръанга ладувгӀаш вагӀаш хана Ӏа из дой, хьехамга хутбат ладувгӀаш хана Ӏа из дой, шарӀо ма де аьннад хьога из. وأما الرقص فلا يحرم. Ракъс тӀаккха кхувсавалар, адар, терсар, го бахар хьарам дац, е карахӀат дац, мубахь да. ХӀана, لفعل الحبشة له في حضرته صلى الله عليه وآله وسلم مع تقريره عليه. Маьждига чу пайхамаро хӀама ца оалаш дац из хьабашаташ хьа. ТӀаккха из мегаш да, из мубахь да. وأما التصفيق باليد للرجال, а тӀоараш деттар маӀача наха, маӀача наха тӀоараш деттар. فنقل ابن عبد السلام عن بعضهم أنه حرام وجزم به المراغي وفيه نظر. ТӀаккха тӀоараш деттар Ӏиззуддин Ӏабдуссалама аьннадар йоах, кху цхьаболча Ӏаламнаха хьарам да аьннад из аьнна. Из хьарам да яхаш дола жоп фасид жоп да, бух боацаш дола жоп да, дайха жоп да. ونية التقرب بذلك لا يخفى على أحد أنه حرام ولا يعلم ذلك إلا بصريح لفظ النبي. ТӀаккха йоах укхо: делахь е оаха деш дар Ӏибадат да аьнна из болх хьабар, из хьарам долга массанена ма хой. Хьал ер да берригаш товсабенна йолаш йола моттиг. ЧӀоагӀа белгалъяккха тоам ба са из. Хьогга, е ахӀлу суннах болаш бола, ШафиӀий мазхӀаба цхьан Ӏаламсаго дийцар из Ӏохайна, ахӀлу бидӀа болчар дийцача-м сецавалийтар со. Хьажал, ونية التقرب بذلك яхар тасфикъа додаш да укхун. Или цул магӀа дийца ракъса додаш да укхун. Или цул хьалха дийца ашараш додаш да укхун. Или цул хьалха дийша долаш дола музыкальни инструменташ додаш да укхун. Или жӀаргӀа еттара додаш да укхун. Или мосашта ка етташ, барзкъашта ка етташ, цӀогӀа деттара додаш да укхун. Или шийна шоккхе йоаццашехь шоккхе хилара додаш да укхун. Или истигӀасата додаш да укхун. МалагӀчун дода залика яхар? Залика яхар йода тхьовра цу сурта тӀа хьайийцача процесса. Маьждига чу вӀашагӀкхийтта, кхувсалуш, удаш, лекхаш, музыкаш йолаш, детташ, цӀогӀаш долаш, кертах ка а етташ, Ӏибадат деш доаккх тхо яхаш, из гӀурт лелабар хьарам да, йоах цо. Ӏибадат деш доаккх тхо цар из бой. Не так каждый ший отдельный хьукм отт вай. Из ма йоах Ибн Хьаджаро. Цун вокх жайнашка хӀама хой цо из йоахарг. ТӀоараш деттара Ӏа яхе ший хӀама аьнна дийца, тӀоараш деттар мубахь да. ЖӀаргӀа еттар мубахь да. Ашараш лекхар ца лекхаш дикагӀа яр, Ӏибадата дӀатӀавуге суннат да. ХӀама аьнна дийца из. ТӀаккха из юкъера цхьа жоп хьа а лаьца, залика яхаш дола ишарат хьанега дода? Хьожаш ца хьожаш, именно ракъса ӀотӀадехье чехка зикар дар хьарам да, йоах Ибн Хьаджаро, как Ӏибадат яхаш хуле, хийла жоп лу-кх, хийла зикар деш волаш ма лу тӀа. Дукха даха шоай Ибн Хьаджара къамаьлга хьожаргдар вай цо фу йоахар. Укхунна цо из аьлча, укх шин жайно юхадаккха ма деза из. ТӀаккха кхы а ца Ӏаш хургба-кх цо бийсар ала дезаш болар, я тӀаккха тӀехьа къаметтале. Хьажал, тӀоараш деттар суннат да, хьано аьннад из вай яхе, вай ШафиӀий мазхӀаба жоп да шоана из, хьажал. حاشية الباجوري، حاشية الباجوري على فتح القريب. Имам Баджури, шайхул акбар, шайхул азхӀар ва-кх. Имам Баджури, укхун заман чухь хинна волаш вола мужаддидул Ӏаср ва-кх, хӀара бӀаьшера Дала вайтаргва яхача Ӏаламнаха юкъе 13-гӀа бӀаьшера, 12-гӀа бӀаьшера венар ер ва-кх. ШафиӀий мазхӀаба шайх ва-кх. Асаре мел ваьгӀачун яхь я-кх укхун хала, сахьибул хьашия яхаш дунен цӀи хеза чӀоагӀа воккха имам ва-кх. Укхун чу укхо тӀоараш деттара хьукм дувцаш йола моттиг я из. Да, ламаз дувцаш йола моттиг я, кхалсага, маӀа сага башха йолча моттиге имам вицвенначул тӀехьагӀа «СубхьаналлахӀ» аргда маӀача саго, а кхалсаго тӀоараш тохаргда. ТӀоараш тохаш хинначул тӀехьагӀа иштта ӀотӀатохаргда. А иштта вӀаштӀехьа тӀаккха. Цига чу йоахар укхо ваха. ТӀоараш иштта вӀаштӀехьача, ламаза отдельный хьукм да, а ламазал арахьа кхалсаг, маӀа саг цхьатарра я тӀоараш деттара. «واختلف في التصفيق خارج الصلاة», йоах Баджуричо. Ламазгахь доацаш, ламазал арахьа тӀоараш деттара хьукм фуд аьнна Ӏаламнах башха баьннаб. «فقيل يحرم بقصد اللعب». Ловзара, концерта детте хьарам да аьннад. «ويكره بلا قصد اللعب». Цхьа халхавала яхаш воаллаш воацаш карахӀат да аьннад. «وهذا هو المعتمد عند الرملي». Ер Рамаличо муӀтамад даьд. «وقيل يكره ولو بقصد اللعب وإن كان فيه نوع طرب، فهذا المعتمد». Ибн Хьаджар في شرح الإرشاد хьажал, Ибн Хьаджара йоах. Ловзара яхача наькъа тӀа, цхьа кӀеззига дехьа сакъердам болча наькъа тӀа Ӏодетте а карахӀат да. Хьарам дац тӀоараш деттар. Ловзара Ӏодетте а карахӀат да, а вешта мубахь дар из. Хьалахь Баджурес фу йоах, укхунна тӀаккхача вал хьона со. «وهذا كله فيما إذا لم يحتج إليه». Цу тӀоараш деттарга хьо хьашт воаца хай, цхьа гӀулакха хьона из эшаш доаца хай, цу хана да хьона из. Хьалахь, «فإن احتج إليه», тӀоараш деттара хьашт ва хьо малагӀча гӀулакха, «لتهييج الذكر», зикр тоаде. МалагӀа зикр? «كما يفعله الفقراء», мурдаш деш дола. الفقراء яхар, الصوفية яхар да, массанена хов из. ДӀа суфияташ оршот бийсан, ер бийсан, пӀаьраска бийсан, сухьбате зикар деча хана, зикара поддержке детташ дола тӀоараш, кхы, أو لضبط الأنغام كما يفعل الفقهاء في الليالي, мовлат бийсаш йолча хана моллаш мовлат дешача хана детташ дола тӀоараш, أو لتدريس كما يفعل المدرسون في الدروس, звонока, урок хьехаш багӀаш бола учителаш, моллаш дарс чакхдаьлча детташ дола тӀоараш, لا يحرم, уж-м хьараме карахӀат дац, بل ربما يكون مطلوبا, шарӀано де яхаш суннат долаш хул уж-м цхьайолча хана. Ер да ШафиӀий мазхӀаба итог. Цудухьа фу оал вай? Назма поддержка еш хуле, зикара поддержка еш хуле, Ӏа йоахаш йола назм шарӀано яха хьона пурам денна дале, Ӏа оалаш дола зикар дика дале, из тоадеш хуле, тӀоараш деттар суннат да. ХӀана? ТӀоараш деттари, жаргӀа еттари, кхувсавалари, адари шарӀано ма де аьнна дац, де аьнна дац, лоӀам болаш долаш дола дакъа да, ам бакъда, дика хӀама поддержка еш хуле суннат да, во хӀама поддержка еш хуле хьарам да. ТӀаккха Даьла хьоахавара поддержка еш йола удаш, кхувсалуш, самаӀ оал цох, из суннат да. Иштта ер жопаш деннад укх метташка. ШоллагӀа, хьадис хьадоаладаьд укхо, маьждиге дийший аьнначул тӀехьагӀа. ولا يحرم ذلك إلا إن أضر بأرض المسجد أو حصره. Маьждиге хьарам дац из де, нагахьа санна кӀувсаш дохадеш ца хуле, ий дохадеш ца хуле, е маьждиге багӀача наха, вижа уллача сага, цар мешать деш ца хуле. ХӀана? وقد رقص الحبشة في المسجد. Маьждиге ма даьдий из хьабашаташ, йоах цо, пайхамаро ма даь. Маьждиге жаргӀа етташ хьалча дӀакхайкаде ма аьннадарий цо, йоах. Кхы Тирмизича хьадис ма доагӀа, йоах, Даьла Элча хьалахь, ер чӀоагӀа да хьона. Даьла Элча, لما رجع من بعض غزواته أتته جارية سوداء. Хьалахь мел чӀоагӀа да ер. Тирмизичун сахьихь долаш хьадис да ер. Цхьан гӀазота хана пайхамар чувенача хана, Ӏаьржа лаьшта юкъера цхьа кхалсаг яр, пайхамара асхьабашта юкъера кхалсаг я из. Ӏалам саг я из, Даьла вели я из. ХӀана аьлча хӀара пайхамара сахьаби Даьла вели ва. فقالت, цо аьлар: يا رسول الله، إني نذرت إن ردك الله سالما أن أضرب بين يديك بالدف، فقال لها: إن كنت نذرت فأوفي بنذرك. Я РасулаллахӀ, аьлар цо, назар даь хьатӀаийца я со Даьла духьа. Маьрша волча хьо цӀенах кхете, хьона хьалха тӀаэтта ешаш нажмаш йолаш жаргӀа еттаргья аз, аьнна. Фу де деза аз? Ӏайха даь назар дӀачакхдаккха. Хьажал, ер жай маьждиге чакхдаьккха урокаш йолаш я вай укхун. تشوف الأسماع في أحكام ضرب الدف والرقص والسماع, аьнна. ШафиӀий мазхӀабагахь боккха болча имамашта юкъера цхьа бӀаь шу хьалха хинна волаш вола Хьасан тӀехьенах ӀобоагӀаш болаш ба укхо, ер хьадис йоах укхо, Даьла хьоахавеча хана жаргӀа етташ, тӀоараш детташ, е болх балар суннат хиларга хьахайтад укхо, Ӏибадат хиларга хьахайтад укхо, хӀана? Ӏибадатах мара назар деш хилац. Назар дӀачакхдаккха аьнна пайхамаро пурам деннадар. Ер хьадис поддержка доаладаьд Ибн Хьаджаро укхун чу хьа. ТӀаккха Ибн Хьаджаро дийца долаш дола къамаьл, шаккхе къамаьл, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта, маьждиге а боацаш, наха мешать деш а боацаш, музыкальный инструмент юкъе йоацаш, цӀогӀараш датташ а боацаш, барзкъаш этташ а боацаш, моттийта хӀамаш леладеш а боацаш, Даьла хьоахавара чам хьа а боалаш хана тӀоараш а детташ, жаргӀа а етташ, уда а удаш, кхувсалуш зикар дар, тӀарикъатах бохкаш бола мурдаш, суфиятчар деш дола чехка зикар суннат да, йоах Ибн Хьаджаро укх жайна чу. Хьалха. وسئل نفع الله به, Ибн Хьаджарга хаьттар, йоах укхо, عن رقص الصوفية عند تواجدهم هل له أصل. Хьал, цхьаккха кхы а бараш дувцаш доацаш да ер. Суфият болаш бола мурдаш, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийттача метте хьа а гӀайтта, уда а удаш, кхувсалуш цар деш дола зикар, из де мегаш хилара основани йий цун. Хьал, из де мегаш хилара основани йий цун. ТӀаккха йоах цо. فأجاب بقول: نعم له أصل. Хьал, аслу яхаш дола дош масса волча Ӏалам сага хов-кх, далил дий цун яха маӀан да цун. Основа йий цун, далил дий цун. فقد ورد في الحديث أن جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه رقص بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له: أشبهت خلقي بخلقي. Далил да цун, йоах цо, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Зайд ибн Сабит, вай дуккха хьоахадеш дола хьадис да-кх из, чехка зикар дар суннат да аьнна аз хьадоаладаь пхе хьадиса юкъера цхьа хьадис да-кх ер, хийла моллаш цецбуллаш ва, мичахьа доагӀаш хьадисаш яхаш. Цу хьадисагахь доагӀа, йоах, хьадис дийцар имам Ахьмад ва. Хьадис-м сахьихь да, вай дукха наха белгалдаь, дукха наха хьадоагӀа хьадис сахьихь да. Пайхамара хьалхашка хьа а гӀетта кхувсалуш лаьттав йоах цу ЖаӀфара турпал Ӏаьлий уж. وذلك, хьадаьккхад укхо маӀан, وذلك من لذة هذا الخطاب فلم ينكر عليه صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамара шоашта баьккха болаш бола кхаъ гӀадбаха кхувсабеннаб уж. А пайхамара инкарло яь яц, а ер мегаш да тӀаккха. Дий да. وقد صح القيام والرقص في مجالس الذكر والسماع عن جماعة من كبار الأئمة، منهم عز الدين شيخ الإسلام ابن عبد السلام. Кхаъ йоах укхо. Тхьовра денз царна хьабоагӀаш болаш бола боккхий имамаш юкъе а болаш, уж чехка зикраш даьд, из зикраш даьчарна юкъе вар Ӏиззуддин Ӏабдуссалам ва. ТӀаккха суфечар деш дола зикар мегаш да, цун бух а ба, боккхача Ӏаламнаха дӀа а даьд, пайхамара хьадис хьа а доагӀа цаӀ-шиъ аьнна, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо из жоп лур цу хьадисах. ТӀаккха Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо «Каффу риӀаъ» яхаш долаш дола жайна чу цхьа кӀеззига акхарна духьал долаш санна къамаьл даьд, амма бакъда дикка Ӏодийцача-м цу чу цо даь долаш дола къамаьл дий, цунна духьал дац. ХӀанз цу Фатава Кубра чу аьннача тайпара кхо дакъа хьадийцар цо цу чу. Фактически кхо дакъа хьадийцар цо цу чу. Ер жай хӀанз сога дац, иншааллахӀ, цӀаькхаза записах хьахьокхаргда аз ер жай, «نفائس الدرر في ترجمة شيخ الإسلام ابن حجر الهيتمي», аьнна, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечун биографи ювцаш, цун ученико, из ишо дийна волча хана Ӏояздаь йола биографи, الفقيه القاضي أبي بكر الصيفي яхаш Ибн Хьаджара ученик ва из. Цун биографи язъяь, дӀахьийкхай цо ший моллагӀчо язъяь йола биографи. ТӀаккха цу метташка цхьацца Ӏаламнаха дийца долаш дола къамаьлаш, из «Каффу риӀаъ» яхаш долча жайна чу концерташ хьарам да яхаш ма даьдий цо из. ТӀаккха цхьаболча суфият йолча тоабаша из концерташ леладеш хиннад Зерте хьа а баьхке. Дуккхача наха инкарло еш, оаш дар зикар дац, оаш дар харцахьа да яхаш хӀамаш леладаьд дуккхане. ТӀаккха каждый суфият волча саго хьаделча дола зикар дий, цо зикар ма чу оал вай. Харцахьа деш бараш ба, бакъахьа деш бараш ба. Вай яхар да-кх, бусалба нах хьавӀашагӀкхийтта. Хьо суфи вале а, веце а, бусалба нах хьавӀашагӀкхийтта. Маьждиге а боацаш, музыка юкъе а йоацаш, кхалнах маӀа нах вӀашагӀкхийтта боацаш, моттийта хӀамаш леладеш боацаш, хьа а гӀайтта, уда а удаш, Даьла хьехаш наькъа тӀа цунна гӀо мел деш да, уж заман чу из болх хьабар суннат да. ТӀаккха цу метташка цу «Каффу риӀаъ» чу из къамаьл дийцача хана цхьаболча мурдаша аьннадар йоах укхо, Ӏаламнаха аьннадар йоах укхо. قال بعض الصوفية йоах: نأخذ من التعبير بالرعاع أن العارفين لا حكم لنا عليهم وإن سمعوا. Яла Ибн Хьаджаро яздаь из жай дий, мурдашта яздаь дац цо из, концерте ухаш бола нах ба цар бийцараш. Вай деш дола зикар-м фатавал хьадисеташ хьааьннад цо, мегаш доларге, суннат доларге, бух боларге аьннадар цар. ДӀахьекхар оаха из, йоах цу моллага. Хьалха Ибн Хьаджаро аьлар йоах, Ӏо тӀа яздаьр цо из жайна тӀа ше. وهو أخذ مقبول, нийса да цар яхаш дар, аьлар цо. لأن من تجلى بحقيقة المعرفة يكون مجتهدا فلا يعترض عليه، لأنه لم يسمع بشهوة تدعوه لمذموم أصلا قطعا بخلاف غيره، وليعلم أن وهو أخذ مقبول لا من كلام شيخنا. Укх мутӀаллимо йоах ер. Ибн Хьаджаро аьлар йоах, нийса да цар яхар. ХӀана, уж-м дӀа халха бувле, сакъерде вӀашагӀбетталуш мичаб? Уж-м шоай Даьла хьоахаве вӀашагӀбетталуш ма бий. Даьла хьоахавара гӀо деш долаш дола хӀама дика хӀама да, аз бийцараш-м уж бацар. Ер къамаьл Ӏо тӀа яздаьр Ибн Хьаджар вар хьона, йоах укхун мутӀаллимо, цун жайнашка латташ да. ТӀаккха «Каффу риӀаъ» чу доагӀаш дола къамаьл суфияти зикар дувцаш дац. Цо хьахьоахабаь болаш бола суфияташ цу чу вай постоянно во могабеш бола суфияташ ба-кх, суфияташ да тхо яхаш, шарӀо хьарам даь хӀама юкъе а даьккха. Цудухьа Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечун жоп вай даиман хьаоалаш тайпара, Ӏиззуддин Ӏабдуссалама укх жайна чу хьааьннача тайпара, шоллагӀа укх жайна чу «Футухьатул Маккията» чу Ибн Ӏажибата из хьадийцача тайпара, кхаь даькъе да зикар дар яхаш дола хӀама, хаьдда хьарам да тхьовра вай Ӏодийца концерташ. Мубахь да, музыка юкъе яц, кхалнах маӀа нах бац, шарӀо ма де аьнна хӀамаш дац, жиргӀа етте, тӀоара детте, просто шоай зӀамига самукъадаккха бохке а, да кхалнаьха хьисапе сетташ боацаш маӀа нах халха бийлаб-кх иштта. Из хьарам дац, е карахӀат дац. Амма бакъда бусалба нах вӀашагӀкхийтта, нашидаш йийша, Даьла хьоахаваь, зикара чам хьа а боалаш, зикара чам хьабаккхар духьа, уда а удаш, кхувса а луш, тӀоараш а детташ, цу тайпара деш долаш дола зикар суннат да, мел болаш да, хьадисаш цаӀ а шиъ а хьа а доагӀа, воккхача Ӏаламнаха дӀа а даьд, вай мазхӀабо суннат да йоах аьнна, иштта да шоана Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечун жоп. АллахӀа тавфикъ лолда вайна, Дала дикача хӀаманга совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.